Hepinize selamlar dostlarım. Uzun bir aradan sonra tekrar bir Preview videosu ile karşınızdayım. Bayağı bir ara oldu farkındayım. Araya bir sürü işler girdi, güçler girdi. Zaten çalışma da yapamıyoruz. Zaten bu US doların ve euronun bu kurlarıyla beraber artık parça getirip çalışma yapmak da çok güç. Ancak elimizdeki parçalardan olanlarla bir şeyler yapabiliyoruz. Çünkü gerçekten doların ve euronun bu fiyatlarıyla Amerika'dan, Almanya'dan, İngiltere'den parça getirip bir şeyler yapmak, proje yürütmek gerçekten çok güç. Bu şartlarda da zaten inanın araçları elimizde zor tutuyoruz desem yeridir. Çünkü bu arabaların belli bir bakım maliyeti oluyor. Ve yani durduğu yerde masraf çıkıyor. Hiçbir şey yapmasanız aracın vergisini vereceksiniz, sigortasını yapacaksınız. Bir sürü sıkıntılar. Neyse, şimdi gelelim konumuza. Uzun zamandır proje yapmamıştık. Geçen gün baktım elde neler var dedim, şöyle stoktaki parçalardan neler yapabiliriz. Yine çok önemli bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Pek bulunmayan bir parça, nadide bulunan bir parça, rare bir parça. Gerçekten bulunması güç bir parça. Amerika'daki pilotlerde, VTEC modellerde kullanılan VTEC Maplight diye geçen bir parçayı takacağım. İşte o da şu. Şu an poşetinde şu şekilde. Şöyle gösterelim. Birazdan poşetinden çıkaracağım bunu. Harita lambası, VTEC harita lambası. Tavanda güneşliklerin arasındaki yerine yerleşiyor. Bizim normal F20 A420 pilotlerimizde ve European'larda, yani Avrupa tiplerinde, EDM'lerde kullanılmayan bir özellik. GDM, BB4'lerde onlarda kullanılıyor. Bizim biliyorsunuz tavanda tek lambamız var aydınlatma olarak. Sunroof'un arkasına gelen kısımda ortada bir tavan lambamız var. Amerika'daki VTEC versiyonlarda bu herhalde Avrupa'da görmedim, denk gelmedim. Avrupa pilotlerde bunu görmedim. Sadece USDM bir özellik biliyorum. Bir de GDM bir özellik. Avrupa'da kullanmamışlar. O araçlarımızın, VTEC araçların güneşlik aralarına gelen kısımda şu şekilde bir tane map light var. Gerçekten çift butonlu. Yani isterseniz yolcu tarafındaki bir kitap okuyacağı zaman ya da herhangi bir ışığa ihtiyaç duyduğu zaman bunu yakıyor. Aynı şekilde siz de bunu kullanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da aydınlatma ışığı olarak da görev yapıyor. Çok güzel, bulunması şu anda imkansıza yakın bir parça. Ben bunu artık eBay'de rastlayamıyorum. G5'ler için olanları var. G5 Pro'lar için bulunuyor. Onun haricinde bu parçayı çok şeyde görmedim. Yeni Civic'lerde var. Yeni Accord'larda var. Onlarda olan bir özellik. Proletlerimizde de 94, 95, 93 bu yıllarda sadece VTI modellerinde, üst versiyon segment arabaların modellerinde kullanmışlar. Gerçekten güzel bir parça. Şimdi bunu açalım. Montaj çalışmasına geçeceğim. Biraz zahmetli gene yapılması. Tavanın döşemesinin düzgün bir şekilde kesilmesi gerekiyor. Tıpkı kapıdaki Courtesy Lights'lar gibi, yani kapı aydınlatmaları gibi. Onun da döşeme keseceksiniz. Çok dikkatli bir şekilde tavandan küçük bir parça çıkarmanız gerekiyor. Dikdörtgen bir parça onun kalıbında. Ve ondan sonra da alttaki metal kısma bakacağız. Büyük ihtimalle bir tane bracket yapacağım ona. Çünkü bu map light'lar sadece 94-95'te yeri hazır olarak geliyor. 94-95 kasalarda hazır olarak geliyor. Bizim 92-93 kasalarda buna uygun yeri yok. Bunu kendiniz yapacaksınız. Bir bakalım alttan nasıl bir şey çıkacak. Önce bir keseyim. Gerçi yaptığım araştırmalarda gördüm bunu. Alttan daha farklı bir saç çıkıyor. Bizim buna uygun bir saç değil. Onu bir tane bracket icat edip bir tane bracket yapıp oraya montajını gerçekleştireceğim. Görüşmek üzere. Evet dostlar, işte VTEC map light'ımız bu. Poşetinden çıkardım. Gerçekten yepyeni diyebilirim. Sevgili dostum Fatih'ten temin ettim bunu. O da Amerika'dan getirtmiş. Doların bu kadar çılgın olmadığı zamanlarda. Gerçekten tüm fonksiyonlarıyla harika bir parça diyebilirim. 3 parçadan oluşuyor. Lensi var. Gövdesi. Şu şekilde, arkası da. Ve şu etrafındaki bracket. Şimdi ben bu etrafındaki bracketi çıkarayım. Buna göre, çünkü ölçü alacağım. İçine göre. Tavanda ona göre bir bakacağım boyutuna. Ondan sonra tekrar görüşelim. Burada da soketimiz var. Ucunda kabloları. Buraya tavandan, tavan lamba döşememizden buraya elektrik bağlantısı için kablo çekeceğiz. Görüşmek üzere. Evet dostlarım. Bu raket şu şekilde yerini alacak iki güneşliğin arasında. Buna tavsiyem, keserken, yani bunun yuvasını açarken yapmanız gereken içeriden dışarıya doğru kademe kademe gitmeniz. Yani önce küçük bir dikdörtgen kesin. Sonra dışarıya doğru ufak ufak büyüterek bunun boyutuna kadar gelin. Böylelikle hata yapma payınız sıfıra iner.
Çok düzgün bir kesim yapabilirsiniz. Tıpkı orijinali gibi yapabilirsiniz. Ama kesinlikle bunun ölçüsünü alıp da dıştan ölçüsünü alıp da bunun boyunda kesmeyin. Bolluklar, potluklar olabilir. O yüzden içeriden küçük bir kare alıp yavaş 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 bunu uydurma şeklinde, yerine oturtma şeklinde alıştıra alıştıra kesmenizde fayda var. Şimdi çalışmaya başlayalım. Görüşmek üzere. Döşemeyi kesmekte benim kullanacağım malzeme şu şekilde hepimizin falçata olarak tabir ettiğimiz maket bıçakları. Bunlarla döşemenizi ince ve güzel bir şekilde düzgün bir kesik yaparak, düzgün bir yuva açarak bundan kesebilirsiniz. Yalnız bunda amaç dikkatli olun. Çok fazla hızlı darbelerden hızlı şekilde acele etmeyin. Dediğim gibi yavaş yavaş içeriden dışarıya doğru kesin. Çünkü bu döşemeyi siz yanlış kestiğiniz zaman bunun telafisi olmayacaktır. Çünkü bulunan bir parça değil. Bulsanız da sizden bir servet talep ederler. O yüzden bunu yavaş yavaş düzgün bir şekilde kesmenizde fayda var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, işte size küçük minik kareden kastım. İlk parçayı kestim. Buradan çıkardım. Görüyorsunuz ne kadar küçük bir şey kestim. Şöyle parmağımı koyayım ölçü olarak görün. Ufak ufak arkadaşlar. Aceleye hiç gerek yok. Bu tip şeylerde aceleye hiç gerek yok. Acele ederseniz hata yaparsınız. Bakın. Burada tavanın içini görebiliyorum. Şimdi burayı detaylı şekilde inceleyip kendime bir braket oluşturacağım. Güzel bir ama önce açalım tabii biraz daha açacağız ki hem detaylı görelim hem bir de şöyle braketimizin gövdesini, tavan lambamızın gövdesini buraya sığdıralım. Böyle ufak ufak genişletin bunu. Bu şekilde hata payınız çok aza iner. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi küçük karemiz yavaş yavaş büyüyor. Tabii ama daha şöyle örneğimizi de aldığımız zaman çok fazla yer var. Epey bir büyütmemiz gerekiyor. Çalışalım bakalım üzerinde. Biraz daha genişletelim. Hava da kararıyor. Biraz daha yuvayı açıp genişletip bugünkü çalışmamızı noktalayalım. Görüşmek üzere. Evet dostlar. Hava oldukça karardı. Şarjım da bitiyor. Şu şekilde yuvamızı açtık ve gerçekten perfect fit deneyeceğim. Yani harika bir oturma şeklinde yerine yerleşti. Yalnız sizi bir konuda uyarmak istiyorum. Bu deliği açarken çok dikkatli olun. Çünkü milimini açmanız gerekiyor. Yani fabrikasyon gibi açmanız gerekiyor. Biraz az veya biraz fazla açarsanız yerine oturmaz ve oyuklar gözükebilir. İşte bizim şu şekilde gördüğünüz gibi yuvayı açtık. Şimdi bunun şu içeride sunroof demiri gördüğünüz arkasında da aracın sacı var. Bunun üzerinde de şu şekilde bir braket var. Olayı şuradan bir çalışma yapacağım ben buna. Çünkü şu vida deliklerinin olduğu yer bizde yok. Ama yapabilirim de bir çalışma yapayım. Oralara 2 vida atmak suretiyle bunu orijinal şekilde sabitlemeyi düşünüyorum. Bakalım bunu da haftaya yapacağım ya da yarın olabilir. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.